Волонтере зоз Голандиї хвильково робя на обєкту Здруженя за помоц ментално нєдостаточно розвитим особом Хижка у Вербаше. Перша ґрупа волонтерох була зоз голандского городу Миделхаринсу и вони пременєли облаки и дзвери, а ушорена и фасада и шицки нукашнї просториї. Цали проєкт реализовани у сотруднїцтве зоз општину Вербас. Хвильково помагаю млади зоз городу Гардевайту, котри буду по 24. авґуст. Помагаю им хаснователє хижки и парох Євангелскей церкви у Коцуре Александар Суботин зоз своїма волонтерами. У мнє ше збера церковна, то у вези церкви, од церкви евангелистичкей, алє я ше прихвацела того да у мнє будзе роба. Ми то достанєме од людзох, и то и зоз Голандиї цо зме достали, зоз гуманитарней, и зоз Червеного крижу, од вшадзи доставаме, ми пакуєме и кому цо треба дзелїме по валалох. Ми маме церкви нашо у Товаришеву, у Селенчи, у Змаєву, у Кульпину, у Равним, у Дюрдьове. То шицко ми отац пакуєме, кому як треба, наволаю нас на телефон, пакуєме и кед идземе там на службу, ми им ношиме. Пакети зоз ґардеробу порихтани и за вецей як 100 социялно загрожени фамелиї, а тиж порихтани и гиґиєнски пакети за коло 50 таки фамелиї.